Наџьнатә аахыс ашәарыцара аԥсуаа иаҳҵасны иаҳқьабзны ҳаԥсҭазаара иадҳәалоуп. Уи нҵәара зқәым дунеи ҭбаак амҽхакуп. Ҳашьхақәа рымч, ҳаԥсабара абеиара, ҳашәарыцаратә традициақәеи аԥҟарақәеи абна бызшәеи. Уи адоуҳа рҟынтәи лассы иаҳԥыло шыҟоугьы, хара ишьҭоу рацәаӡоуп. Урҭ рахь ҳназго шьхамҩахәасҭа харак ҳанылоит. Адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иамоуп ашәарыцара иаша аӡыргара, ашьха высшьа змам аҵасқәа реиҭаҳәара, ахымҩаԥгашьа иаша, убасгьы иара ашәарыцара ахаҭа шымҩаԥысуа лабҿаба шәырбара уҳәа. Убарҭқәа зегьы раарԥшра гәҭакыс ишьҭыхын уажәы ишәыдаагало адырраҭараҿы. Уажәы араҟа аҽазыҟаҵара мҩаԥысуеит, аҽқәа ааикәадырны реидарақәа нарықәҵаны амҩа ҳақәлоит, ҳамҩа уадаҩуп, иахароуп ҩымш инарзынаԥшуа амҩа ҳақәзаауеит, аха маншәалахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥсны аекологиазы аилак ақәҵара инақәыршәаны, Аԥсны ашьха ашәарахқәа, ақәасабқәа, аԥслаҳәқәа рзышәарыцара азин ыҟоуп жьҭаарамзак инаркны ажьарныҳәа 15-нӡа. Ҳара ҳамҩа хоуп Ҟәланбаҟа. Ҳамҩа харан, ҩымш инарзынаԥшуа ҳақәхон, избанзар, жьҭаарамза анҵәамҭазы амш кьаҿуп. Гәҭакыс иҳамоуп аԥхын арахә рыманы иахьтәоу аҭыԥ аҟынӡа анаӡара. Аха гәыҩбара ацуп ари ахықәкы, избанзар, ашьхарахь асы леит ҳдәықәлараны ҳаныҟаз ауха. Уи ҳахьынӡарацәаз макьана еилкаамызт. Егьа ус иҟазаргьы, ҳамҩа ҳақәлеит. Шәыхиоума, арԥарацәа? Всё, амҩа бзиа, амҩа маншәала, амҩа ԥшӡа. Ашьхауаҩы аҭыԥ хьыӡқәа бзианы идыруазароуп, убасгьы игәынкылара бзиазароуп, даҽазны дымҟьаларц азын. Ҳарҭ аԥышәҭа аккара ҳаҵаланы ҳхалеит, анаҩс амҭҟьал аӡиас арыӷьарахь иааныжьны ԥыҭрак ҳнаскьеит. Иҳақәхло ианалага, акаканҭраҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟны ҳаԥхьеит, ҳаҽқәагьы уа иқәҿаҳҳәеит. Аҩбатәи амш азыҳәан ҳамҩа иацҳҵоит, аҽқәа кәадыруп, аидарақәа рықәҵоуп, секундқәак рнаҩсан ашьхацамҩа ҳанылоит. Амш бзиоуп иахьа, ажәҩан аҽарыцқьеит. Мшбзиала, мышьҭабзиала амҩа ҳақәлоит ҳәа агәаанагареи агәалаҟазаара бзиеи ҳамоуп. Адырҩаҽны аккара ҳаҵаланы Чамикәара ҳааит. Араҟа сынтәа иҟаз амшцәгьақәа ирхырҟьаны, аҭысырҭа зыҩаӡара изымчҳара иҳаракыз аӡы иҭныӡәӡәааит. Ашьхацамҩа иҩнаҵәеит, уагьзымцо, уагьзымаауа. Арахә зманы ашьха ихало Рудик Ламиеи Ҭенгиз Хаҳәбеи роуп сызцу. Дара рымчала жәамш инарзынаԥшуа напышьашәала амҩа ҟарҵеит. Шьха лбаан аҽқәеи арахәи Чамикәара иҭасыртә еиԥш. Ҟәланбатәи ашьхацамҩа аҿықәԥарақәа рацәаны иамоуп. Аҽы аҿыгара ахьшәарҭоу аҭыԥқәа ыҟоуп, аха ҳманшәаланы ҳаҿысуеит. Ацәҳәырахь ҳкылсаанӡа асы ҳԥылеит. Иаатыз ашьхақәа ирықәжьыз асы иаҳнардырит иахьаҳҭахыз аҭыԥ аҟынӡа наӡашьа шыҟамыз. Асы рацәан, аҽқәа ирзымго аҟынӡа. Асы ҳԥыло иалагеит, ипашәӡа гәазырҳаганы ишьҭоуп, аха уеизгьы ҳхалашьа иагҳархаӡом. Бзианы ҳааиуеит, аҽқәагьы азыҟаҵоуп. Макьана ҳамҩа иацҳҵоит, иахьынӡаҳалшо, нас асы ҳахьынӡаунашьҭуа. Нас иаҳнарбоит амҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Анахь иҟоу жәбоит усгьы, ани ижәбо ашьха еибаркыра ҳхыҵраны ҳаҟоуп. Аха макьана агәыӷра ҳцәыӡӡом. Амшқәагьы зеиԥшроу гәаҳҭоит, еснагь ҩымш амш бзианы иақәхар амҩа аатыргьы ауеит. Лахҭахәы ҳаныҩхала, асы шьамхышәара унылаглартә еиԥш иҟан. Уажәшьҭа инагӡаны еилкаан Ҟәланбанӡа ҳашзымцоз. Ҳаиқәшаҳаҭхеит Шьамхәын ҳәа изышьҭоу ашьха акалҭ аҟны аангылараз. Нас уаҟагьы анҭашәарыцара. Ус иагьыҟаҳҵеит. Ихадарақәоу иара уакоуп ашьха аҭыԥ алхра. Ахьҭа аныҟоу зегьы ирыцкуп амҿи аӡи ахьыҟоу ааигәара атәара. Иҟоуп даҽа ҭагылазаашьакгьы. Аԥша ахьҭамсуа, насгьы амра бзианы иахьҭаԥхо ҭыԥзароуп аангыларҭа. Хԥа рыҟны иҳақәҿиеит, амҿи аӡи ааигәан, аԥша ҭасуамызт, амала амра 2-ҟа сааҭ иԥхон, нас ашьха инавалон. Ҳәарада, аҽқәа рыфатә рыжәтә ихадароу аҭыԥ ааннакылоит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аҟны. Урҭ ахьҿаҳәаз ибӷьаҭуан, аха ҳааскьан иҩҩахьан, уажәааны хтырак иақәымшәозар, рҽеиҵыхны ирфо шыҟамыз еилыркаауазшәа, рааигәа-сигәа иҟаз амаҵә иацрыхон. Амала аҽқәа ашьха ишамаҭәоу, рылшара шыҟоу еиԥш, ачҳарагьы рымоуп, мчыбжьык адәы иқәымхаӡакәа ирхыргеит, аха џьара ирнымԥшит. Чамхәын шәарах ҭыԥуп, арффарақәа рацәаны измоу шьхоуп, убасгьы ацәҳәыра еиԥш аасра рацәаны иамоуп. Убри аҟынтәи араҟа еиҳа аас-қәасабқәа уԥылар алшоит. Ашьыжь ҳаныҩҿаха, насҭха қәасабк ааины иаақәгылеит. Уажәааны еиқәаҵәаӡа асы илубаауан. Иаразнак ҳабџьарқәа рахь ҳмеихакәа ҳахәаԥшуан. Иаргьы ҳахәаԥшуан. Анаҩс имыццакӡакәа амра ахькыдыԥхалоз ашьха ацәқәахь икыдлан ицеит. Ҳарҭгьы ҳмыццакӡакәа ҳнаԥшы-ааԥшып ҳәа раԥхьатәи амш азы ҳанҭыҵит. Шәарыцара ҳанҭыҵт, раԥхьатәи амшоуп. Асы шьамхышәара инарзынаԥшуа ишьҭоуп. Ҭыԥқәак рҿы еиҳа имаҷуп, амра ахьаҿаԥхо. Ашәарахгьы ҳбахьеит иахьа иакымкәа-ҩбамкәа. Абри ахәы ҳҩахыҵып. Нас иаҳа ашәарыцарҭа ҭыԥ аатуеит, уи ҳазнеиуеит шьҭагь ҳаццак. Хара имгакәа ашәарах ҳнахьыԥшит. Ҳгәанаҭеит иаргьы, аха аасра илалаанӡа аихсра дахьӡеит ашәарыцаҩ. Ақәасаб. Ақәасаб махашьахала еилацалоу шәарахуп, ахәда апоуп, аҵыхәа кьаҿуп, ашьапқәа ҵәаруп, иауп, ашьапымсақәа еизыхәхәоуп. Ихатәроу абӷаџьма тәыҩақәа 25-ҟа сантиметр инаӡоит, шьҭахьҟа ихоуп. Ақәасаб баӷьуп, аӡша абӷаџьма ҳәа иашьҭоуп. Аԥхын ақәасабқәа цәыҟаԥшьуп. Ҭагалан анҵәамҭазы ицәшәхоит. Ари ашәарах хкы гәыԥла иныҟәоит, 15 хы инадыркны 30 рҟынӡа инеицубало ыҟоуп, иара убас инеиҳангьы. Иҟоуп зхала зхы ныҟәызго, уи аас-қәасаб ҳәа иашьҭоуп. Абӷаџьма ахала зынӡагьы иубарҭам. Аас-қәасаб баӷьуп, ашәагеи атәыҩақәеи агәыԥ аҟны еицынхо раасҭа еиҳауп. Ашәарах зԥыхьашәаз ауаҩы иахарҟьаны дымгәырӷьароуп, иҽынкылара ааирԥшыр бзиоуп, иахәҭоу ажәагьы аҳәашьа дақәшәароуп. Ажәеиԥшьаа иаҭәеишьаз аганахьала. Иҭабуп, ажәеиԥшь, улԥха-угәыԥха ҳамазааит, урахә раҟара рыцлааит, рҳәоит ашәарыцаҩцәа аниқәшәалак. Абраҟа иазгәаҭатәуп даҽакгьы, иуаҭәеишьаз аҭыԥ иқәымҵаӡакәан даҽакы ашьҭалара иашаӡам. Избанзар, уахьаго уздырӡом анаҩс. Ҳаргьы ҳмыццакӡакәа иҳаҭәеишьаз еиҿыхны аҭыԥ ахь ҳхынҳәит, аҽны уаҳа ҳаиҭымҵӡеит. Агәыԥ еицыз ҳаҭыр ҳзеиқәын, ашьха ишаԥу еиԥш. Ҳәо иқәымшәарқәак ыҟамызт, уи зегьы ирыцкуп. Убасгьы уажәақәагьы урыцклаԥшны уцәажәароуп. Ашьха ԥааимбарҭыԥуп ҳәа ирыԥхьаӡон аԥсуаа. Араҟа иуҳәо, иууо, арҭ аҭыԥқәа ирхылаԥшуа, иақәиҭу еиҳа ибарҭоуп, иҳарҭоуп ҳәа иршьоит. Насгьы еицныҟәо шаҟа пату рзеилоу аҟара уеиқәшәоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Уи ауп ҳаргьы ҳаиқәшәара зыбзоуроу. Ишеит ашьыжь, ҳаанкыдыԥшылан арахь, акагь ҳамбеит. Нас иацы иаҳбақәахьан ара ишкыдыз, аҷкәынцәа еицу ҳгәыԥ еицаҳбахьан. Ԥхьа ашьжьымҭан арахь ҳхы ҳархеит иаҳбақәаз арахь, ара икыдызар ҟалап ҳәа. Ҳшааиуаз ара сылҭаԥшит, Алада акагь сымбеит. Ус акәымкәа, иануҿаҵахәы иара акәхап, иҩны рхаҭа абри абахә аҿынтәи еиханы иҩны сахьтәазҵәҟьа иааит. Аманшәалара жәеиԥшь еиҳаиҭеит. Ҩ-хык ҳаиҭеит, Анцәа изирҳа, аҿиара Анцәа ириҭа. Ахьыҟоу аҭыԥ иахьӡуи? Ахьыҟоу аҭыԥ Шьамхәын ахьӡуп. Ҭыԥ маншәалоуп, ашәарах иатәуп, ашәарах иаҭыԥуп. Иаша азыҳәан гәаҩароуп хәыҷык, амрагь рацәак уаҟара иааиуам ашьжьымҭан, аба 2 аасаҭ иҭаԥхоит. Ашәарах ирҭыԥуп, аха арахь амра ахьаҟалаз, амра ахьааз уахьтә аганахь икыдын дара. Аманшәалара ҳаиҭеит. Ҩымш-хымш ҳамра ҳанапхьа ашьҭахь уажәы шәызҿаԥшуа ашьха Чамхәын асы ықәӡыҭит, еиҳа уныҟәаратәы иҟалеит. Чамхәынынтәи Ҟәланбаҟа амҩа гоуп, анаҩс Шьхаԥшӡаҟа. Аха уажәазы уахь ацара ҳгәы иҭамызт, ҳамшқәагьы наскьон. Уи аҽны саргьы инарҭбааны сныҟәеит аҭыԥқәа збарц азы. Уажәшьҭа ахырхарҭақәа бзианы ишьҭыскааит. Ҳашәарыцара иахьа аҵыхәтәантәи амшоуп. Сааҭк ҟалахьеит. Иахьагьы иаҳбеит ашәарах. Хар амамкәан, аха макьана рызнеира ҳаҿуп. Абри сышьҭахьҟа ижәбо ашьха Шьхаԥшӡоуп. Шьхаԥшӡа анаҩс, нахьхьи хараӡа ихадоу Кавказтәи ашьхеибаркыра ауп. Арҭ аҭыԥқәа кырӡа иблахкыгоуп, ԥшӡарҭоуп, Шьхаԥшӡа аҳаракыра 3000 метра рҟынӡа инаӡоит. Уажә ҳа ҳахьыҟоу, са сахьтәоу аҭыԥ Чамхәын ахьӡуп. Абар, ахынҳәрагьы аамҭа ааит, ашьыжь аҽеидкылара ҳалагеит, рацәак ҳадымхалакәа амҩа ҳақәлеит. Ныҟәара уаҳа назҭахым, аманшәалара ҳауит, ҳаԥсы ҳшьеит, жәеиԥшьаа ҳхылаԥшит. Зегь рыла ҳманшәалоуп, ҳманшәалан амҩа ҳақәлоит, ԥшӡала ҳалбаауа Анцәа иҟаиҵа. Амшгьы ҳауит. Анцәа ҳаигымлырхан, амш бзиа ҳамоуп, аҳауа азын акы ахаҳҳәаартә ҳаҟаӡам. Уажәраанӡа иҳәан еиԥш, асы ҳалагылеит, асы ҳбеит. Ҳманшәалахеит, ҳаԥсы ҳшьеит, ҳгәазхара, асы ҳалагылеит, ашәарах ҳбеит. Ҳгәабҷаҷараӡа ажәеиԥшь ахылаԥшра ҳаиҭеит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит идуӡӡаны иааицу зегьы-зегьы ҳгәыԥ абра. Дара изҳаны Анцәа иҟаиҵат, ҳара Анцәа ила аԥсшьара ҳауеит. Амҩа ҳақәлоит уажәы, амҩа еҵәа ҳақәлан Анцәа иҟаиҵат. Ҳамҩа лашахат, ҳаигымкәа зегьы-зегьы ҳҭаацәа рахь Анцәа ҳнеишьҭаат. Абзиара шәымаз зегьы Анцәа шәҟаиҵаат. Ахәы ҳаныҩхала, иаҳԥылеит ҩыџьа ашәарыцаҩцәа. Урҭ даҽа мышқәак арҭ аҭыԥқәа рҟны ишәарыцараны иҟан. Ишаԥу еиԥш, аманшәалара нарзеиӷьашьаны ҳдәықәлеит. Иааидкыланы иуҳәозар, ҳныҟәара маншәалахеит. Амш аҽархьшәашәазаргьы, иучҳаратәы иҟан. Уаншьхаҩха, уамаразароуп. Ухы уахашшаауа уалагар, иуцәоутәуа итәоуп, уаҳа акагьы. Аԥҵарамза алагамҭазы ашьха ацара иақәызкыз зегь рыла деибыҭазароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы амаҭәа ԥха шьҭихроуп. Ашәарыцаҩ дазыхиазароуп амш аиҭасра, избанзар ашьха уи лассы-лассы аҽеиҭанакуеит. Ҭагалан ашьхақәа сабқәа рзышәарыцара акыр алшареи ачҳареи зҭаху ашәарыцара аамҭоуп. Убасгьы акыр ахшыҩзышьҭра амоуп иара иацу аҵасқәа ныҟәызго изы. Урҭ рныҟәгара иахьа ихымԥадатәиуп ашәарыцара иаша аиқәырхаразы. Адырраҭара Ажәеиԥшьаа аусура иацнаҵоит. Уажәы иаамҭоуп иахьа рацәак ахархәара змам ажәақәа ирызку арубрика Ашьхардац. Ааҷыр. Ашәарыцаҩцәеи ахьшьцәеи рхы иадырхәо ируакуп. Ашәарахқәа, абӷаб, ақәасаб, абӷаџьма рцәақәа ааҷыр рылхразы, ишаӡу ҳәа збала мацәак-мацәак рыбжьаҵаны иҩдырссоит. Иақәу ахәы аӷәаӷә рықәхразы абырҵкал икылхны, ианҵырхуа ааҷа ахы рымпыҵымҵәраарц азы изықәдыршо алаба кәымпыл иҩырҷҷаны иҟарҵоит. Уи алабашьа ашәпара еиҵамзароуп. Аламала иузмырҷҷо ҵлажәла ҟатак агәыцә иалхзароуп. Абабыцә. Аҳәарԥсарақәа рыҟны ада уаҳа даҽаџьара иуԥымлошәа рахьжәлоуп. Зҭеиҭԥш цәкамбашьк аҵкысгьы идуу бнатәԥстәуп. Ахәы рацәаны иақәуп, ишьҭассуп, атәыҩақәа кьаҿуп, цәҟатак атәыҩа еиҳам. Аҵыхәа иара иақәнамго икьаҿуп, ацәа ашәпоуп, аимааҵа рашьа алҵуеит. Аԥшқа анаҵоу агыгшәыг ауаҩы рзы алеишәа цәгьоуп. Аԥхын ҳаскьынла ичоит, аӡын маҵәыла. Акыраамҭа афатә амоургьы ахачҳара амоуп. Зегьы иреиҳау акапан 700 рҟынӡа инаӡоит. Ашәышықәсақәа раԥхьа Кавказ иахьаҵанакуа ашьха лбаа ашьаҟьасҭа ҭыԥқәа рҿы хныҟәгарҭас ирыман. Аха ауаа иахьҭадырхоз иахҟьаны ианыӡӡааит. Абабрыцә урыс бызшәала бизон. Абгарцыӷ. Цәеижьла абгахәыҷы аиԥш ихәхәоуп, аха анарҳара маҷуп. Аԥшшәы ацәаԥшьра иаманакуеит. Зыԥсы қымқымуа гыгшәыг маҷуп. Ирзышәарыцоит аҳәынаԥқәа, аԥсаатә рхҵарҭақәа, ажьаԥшқагьы цәгьа иабаӡом. Бзиа иабоит абна еилачыра, аҵла наақәа ирықәсны ацараарақәа. Аԥба бзиоуп, егьа имшцәгьазаргьы ашьҭа архоит. Алымҳа аҷыҭ аҩшәаӡом, ибзианы иаҳауеит. Аҭра ҟанаҵоит аҵла гәаҩақәа рҿы. Ацәа иалҵуеит зыхә ҳараку ахамқәа, урыс бызшәала куница. Абларфыц, ахьшь, ахьшьыцба, акьа, акәатрыхьшь, амалмыҵ, ақымпа, убас егьырҭ аԥсаатә жьыла ичоз зегьы ааидкыланы абларфыц ҳәа ирышьҭоуп. Ажәа цәажәоит, афи ахыци иреиԥшу ҳәа. Урҭ даҽакалагьы абларцеиқәа ҳәа хьӡыс ирхырҵеит рыԥсҭазаара бзианы издыруа аԥсуа шәарыцаҩцәа, урыс бызшәала ловчи. Аблац. Аҳәақәа зегьы иаархәоит, аха зегьы реиҳа идуу издубало абынҳәақәа роуп, аҳәаԥақәагьы. Акрызхыҵуа аҳәаԥаӷьқәа иҟәаш-ҟәашӡа наҟ-ааҟ ирҿыҵыҳәҳәоит ихаршаланы. Акыр шықәса аблацқәа ахьеихьнашьуа иахҟьаны аҳәызба еиԥш ицҳафыруеит. Игәааны ианымҩаннаҵа, егьа аҵла шәпазаргьы, аблац ашәара иҭнарффоит. Иҟалахьеит ауаҩы изыҵҟьаны данеихнаххьоугьы, урыс бызшәала клык. Абарҭқәа роуп уахала. Аԥсабара алԥха шәымазааит. Абзиараз.